Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 13 tarík Jun 2018, buidbar. Aijjar hóbor óilde, 12 tarík Jun 2018t Bormát ehón soledde hókumote hádesa óiye dé Arkanor hálot saibólla ar insáni hók mari óiye dé yían talac goríbolla yar age yó Arkanolla komiconor dhái sairgúaloti baindíl dé asé, ehón abar noiya goríyoré duniyairé daháibolla Bormár misá hókumote bidecór nomainda ekzon loiyóre Bormár nomainda duizon loiyóre total tinzon loiyóre komiconor dhái uggúa bañdíbo buli hoói elan goijjé dé yíanot Bormár palimenot becíca MP ókkole fáisalanama yíanot sehmot nái buli hoói cékayet tuille dé asé, kintuk Bormár misá hókumote Arkanolla noiya goríyoré komiconor dhái bañdíbo buli hoói mocuwara fáisalanama goijjé dé yían palimenor MP ókkolor rainoma nofai baade foijjonto bodoille dé nái buli hoiyé dé asé. Ze komiconor dhái uwáye Arkanot zaiyóre hókumotor zimmadar ókkoloré yó sáik gorí faribór ejazot tákibo dé yíanolla. Ar Bormár kanunor ulda óile Bormár hókumotor fulic ande militari ókkole razi noóibo dé yían buzá zar buli Bormár Cíngo parti yáni USDP r nomainda U Thaung Aye cékayet goijjé dé yían dahá giyé. Arkanor mosala loiyóre zodi Bormár hókumote ek kodom golti mare dé óile musibot aró bari zaigói fare buli hoói MP U Thaung Aye húciyari diyé dé yían hóbor ókkolot leikká mutafek zana giyé. 12 tarík Jun 2018t Briticor Foreign Minister Mister Boris Johnson e Bormár buddídoiya nomainda Daw Aung San Suu Kyi loiyóre telifónor zugazug goríyoré mozlum Rohingyar rifúzir babote abar becá-becí cúaric goijjé buli Mister Boris Johnsonor Twitterot leikké dé asé. Ar Bormár Kachin State adde Shan State ot hókumotor ulda dhái loiyóre larái soledde yíanor babote Bormár militari ókkole becá-becí takot ókkol estemal goríyoré zulum goredde yíanoré rukíbolla ar besáhara ógiyegói dé rifúzi ókkoloré insáni modot foóñsaibór ejazot dibolla aros goijjé buli hoiyé dé asé. Diyán corot loiyóre Mister Johnsone aros goijjé dé ére Bormár hókumote Rohingyar rifúzi ókkoloré wafes gosíbor cót duniyar insáni tonzim ókkol loiyóre miliyóre Rohingyar rifúzi ókkolor razinama fai baade Bormát wafes gosíbor karubai joldittún joldi cúru goríbolla ar insáni hók mari goijjé dé íinoré joldittún joldi talac goríyoré sáza dibor sóiyi karubai gorí zaibolla ar Bormár militari ókkoloré pablikor uore becá-becí zulum nogoríbolla aros goijjé buli hoiyé dé yían hóbor ókkolot leikká mutafek zana giyé. 12 tarík Jun 2018t duniyar insáni hókor dhái UN or sekretari Mister Antonio Guterres e Bormálla UN or torfóttun zimmadar ekzon giyói dé Epril macót zimmadari diyé dé asé. Bormálla noiya gorí UN or torfóttun zimmadari diyé dé Miss Christine Schraner Burgener ye giyói dé héilla Bormát sófor goijjé buli hoiyé, zeré Miss Burgener ye Bormár hókumotor zimmadar ókkol adde embasidor ókkol, pablik tonzim ókkol, dórmor usol tobkar nomainda ókkol ar Bormár decóitta hátiyar dóijje dé parti ókkolor nomainda ókkol loiyóre yó dola óibar asé buli hoiyé dé yían zana giyé. Hás gorí Arkanor mamela adde Bormát cánti bonai aníbolla ar dimokresi bonai aníbolla ar insáni hókor babote yó mocuwara gorí zaibo buli hoiyé dé asé. 2016 baade lóti Bormá loiyóre UN loiyóre taalukat síri giyói hísafe Rohingyar mamelar babote honó ekkán hálot sai nofaredde yíanolla ar 2016 lóti UN or furan hás nomainda Miss Yanghee Lee re Bormát gólibor ejazot bondó gorí diyé hísafe ehón abar noiya gorí UN or torfóttun Miss Christine Schraner Burgener ye Bormát zaiyóre hálot sai baade Bormát sófor fúrai baade Bangladecót zaiyóre mozlum Rohingyar rifúzir hálot saibó buli hoiyé dé yían hóbor ókkolot leikká mutafek zana giyé. 12 tarík Jun 2018t Bormár zalem hókumote Uttor Arkanot Rohingyar uore ethnic cleansing, koum sáfayi goijjé dé yíanolla dukkíta Rohingya ókkol Bangladecót toitta asóra luwa foijjé dé asé. Ehón Bangladecót asóra loiyé dé ériyó giyói dé cónibare lóti lagatar zóddiyat asé dé yíanolla 31,000 lóti Rohingyar rifúzi ókkol begór ógiyegói buli hoiyé dé asé. Zeré hás gorí Rohingyar rifúzir kemp ókkolor bútottun 300 lóti gór ókkol murár haindá báñgiyóre dhabi giyégói dé adde faní uçíyóre bái logiyégói buli hoiyé dé asé. Koksbazaror elakat Rohingyar rifúzir kemot giyói dé háilla yó murár haindá báñgiyóre Rohingyar rifúzi gurafua uggúa mara giyé buli hoiyé dé yían zana giyé. 2 lakor uore Rohingya rifuzi bicí nise zaga adde murar hainda báñgi fore de zagat asóra loiye de asé hísafe baricor musibotottún basai loibolla 29,000 lóti rifuzire noiya zagat loizai asóra diye de asé buli hoiye. Yar baade yó giyé de cónibare lóti dine raite zodder hísafe Bangladecor Ukiya elakat asóra loiye de Rohingya rifuzi ókkol Romzanor thaimot tuita asóra loiye de gura gura kemp ókkolot faní uçí dhufi giyé goi hísafe tákibor honó bebosta nái de yíanot mozlum Rohingya rifuzi ókkol becá becí ocántit fori giyé goi buli hoiye de asé. Endilla baricor foóila zórot mozlum Rohingya rifuzi ókkolor e hálot ódde óile sárme fura baricor maicthiya hon hálot loiyóre zindigi guzara goríbo de yían becá becí sinta gorér buli hoiye de asé. Ar ek háftar bútore Bangladecot asóra loiye de mozlum Rohingya rifuzir kemp ókkolot murar hainda báñgiyóre 12 zon lóti mozlum Rohingya rifuzi ókkol mara giyé de asé buli hoiye de yían hóbor ókkolot leikká mutafek zana giyé. 12 tarík Jun 2018 Bormattún báiburi Bangladecot asóra loiye de Rohingya rifuzilla UAE decor SMC yani Sharjah Media Corporationor torfóttun TBHF yani The Big Heart Foundationot mazé Coxbazaror elakat hospital ekkán bani dibolla 30 lak thiañ deram dan goijjé buli hoiye de yían zana giyé. Hospital yían toiyar gorí faille bosórot 7,200 lóti ruki borti goríyore elaj gorí faribó buli acá gorér hoiye de asé. Ar házar házar Rohingya rifuzi ruki ókkolore dabai ucút di zaibo buli hoiye de yó asé. Hospital yían ehón rifuzire hékmot goré de MSF or dhái loiyóre miliyóre toiyar goríbo buli hoiye, ze hospital lán dine raite 24 gónta mozlum Rohingya rifuzi ókkolor hájot fura goríbolla toijjut tákibo buli hoiye de asé. Ehón Bangladecot baricor mousum cúru óiye hísafe Rohingya rifuzir kemp ókkolot becá becí faní uçér de adde murar hainda báñgi forer de asé ar baricor biyaram ókkol agottún aró becá becí sáizar goi de yíanoré rukíbolla Uttor Arkanot mozlum Rohingya maiyafuaindor uore Bormar zalem militari ókkole zulum ottisar goijjé de íinoré yó elaj gorí fare fán hospital yían dan gorér buli hoiye de asé. The Big Heart Foundationor hás nomainda Sheikha Jawahar bin Muhammad Al Qasime hás gorí besahara ógiyé goi de Rohingya rifuzi ókkolor sehétor babote hékmot goríbolla MSF or dhái loi miliyóre Rohingya rifuzi ókkolore modot goríbolla hospital bani dibolla 3 miliyon deram dan goijjé de yían insani tonzim MSF or dháiye muúntun Bangladecór hókumotottún ejazot loiyóre hospital toiyar gorí zaibou buli hoiyé de yián hóbor ókkolot leikké mutafek zana giyé. 12 tarík Jun 2018 Bormar zalem hókumote Rohingya zatire Bormar historyttún házai felaibólla plan goríyore karwai gorédde asé. Midiya cenel hoóde íba sáccaire duniyar muúntun házir goríbolla zimmadari asé hísafe Bormar zalem hókumote RFA, Radio Free Asiar torfóttun Rohingya zatire Rohingya buli hoi nam zikir nogoríbolla, hóborot Rohingya buli hoi lekáleki nogoríbolla sif diyé de yíanot RFA hóboror cenelor zimmadar Miss Libby Liuye inkar gorí diyé buli hoiyé de yián zana giyé. Rohingya zatire Bormar zalem hókumote Rohingya decítta mani lodde nái de nái, ulda Rohingya buli hoi hóbor ókkolot nam zikir nogoríbolla rukédde yián journalism kanunor ulda ór hísafe Bormar zalem hókumote hom cóinno koum Rohingya zatire Rohingya nohoibólla buli hoi RFA cenelore bañdá diyé de yián nomanibóu buli hoi RFA torfóttun statement nalai diyé de yián hóbor ókkolot leikké mutafek zana giyé. 12 tarík Jun 2018 Bormar zalem hókumotor zulum háiyore Bangladecót asóra loiyé de mozlum Rohingyar rifúzir bútottun Rohingyar uore Bormar zalem hókumote hoddúr zulum goijjé de yián ar Rohingyar rifúzi ókkol hoddúr dukkór hálotot asé de yián duniyar muúntun házir goríbolla Mistar Saiful Arkaniye dile jane mehénnot gorí Arkan Timesot hóbor zana de asé. Mistar Saiful Arkani yar hoddin age lóti acanok hoddúrot asé de yián hóbor sára ógil goi hísafe Mistar Saiful Arkani giyói de háilla bafmar hañsé foóñiccé buli hoiyé de yián hóbor faa giyé. Zedún Rohingya bái boinainde Mistar Saiful Arkanilla dua goijjé, íin beggúnore Mistar Saiful Arkanir torfóttun becá-becí cúkuriya zanai buli hoiyé de yián zana giyé.